Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani ya lero tikuti chipani cha PP kudzera mwa mtsogoleri wawo Dr. Joyce Banda komanso chipani cha MCP kudzera mwa mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makathi Chakwera yemwe mtsogoleri wa dziko lino akhazikitsa ma manifesto awo. Ndiye timati inu amene munapeza mpatano otsatira lero Dr. Joyce Banda komanso pachiweru paja Dr. Lazarus Chakwera amene afotokozanso mfundo zawo mu manifesto yawoyo. Timati kodi ma manifesto amenewa ndi fundo ziti ndi ziti zimene zakugwirani mtima kamene zikugwirani mtima inuyo ngati Amalawi. Ndiye tiyambe motere. Amaseko kuchamama kukasungu mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya ino. Taswera. Dzina lanu ndilo tachula kalero komanso muyimbira ukasungu. Pano mukadali ukasungu konko wati? Ndili konkono kulilongwe. Pano muli kulilongwe tsopano. Ndithudi. Zikuyenda atu Amaseko mukumabwera kulilongwe kudza shopa. Nkulakwa kutero? Solakwa koma nangasi ndziko lathu lena liyende. Chabwino. Ndithu. Ngati lero mwayimva Amaseko? Kulibe sikilini tili kuno tuzeni le. Achakwera akhazikitsa manifesto ndipo ayikamo mfundo zawo mmenemo. Dr. Joyce Banda nawonso akhazikitsanso manifesto ayikanso mfundo zawo mmenemo. Ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima? Okay, za Joyce Banda sanazilolele pano. Okay. Koma za Chakwera zapachiweru izi. Okay, chabwino. Ya, iwo anaona kwabwino mtundu wa Malawi kudziwitsa. Zimenewo atachite. Chabwino. Zimenewo akufuna zichitira dziko lino. Akutero ndangogwirako fundo imodzi. Okay. Imene akuti ana obadwa. Adziwapatsa ndalama 500,000 kwacha. Imene ili 500,000. Okay. Ndalama imene ionetsa ngati kuti mwina akuti adzikayika kwa akaunti. Oho. Pokha azafikeza ka 18 ndalama zichakatenga. Ndiye kuona kwa ine ndiona ngati kuti mwina iwo wamalire wawo mpasikisitini pakubwerapa. Ndiye zidzatheka bwanji mwana wobadwa iwo pasaka 18 atalondoloza bwanji kuti izi ndane na ndine ndalama ndizi ndipo ndalamazo azilenga kuti ngati zokanika zogulira zinthu kuti mwina angotenga ndalama zimenezo azipereke ku makampani kuti katundu atsike mtengo. Ndalama imene pasaka 18 mwezi uliwonse 500,000 ndi ndalama zingati ndipo kodi achipatala kwafunsa pakali pano ana patsikwa akubadwa ngati m'Malawi muno kodi zimenezi adzakwanitsa? Ineyo nawo nonena kuti mwina Chakwera akanena kuti munzaka 5 zimene ndakhala ndikulamulirani inu Amalawi kapena okutumikirani ndalephera kukuyendetserani bwino dziko lanu mukuzunzika monga iwonso akudziwa kuti dziko lino likuzunzika. Ndipo pa ichi ineyo mukandisankha zinthu ziyamboyenda bwino ndikhulupirireni musanditengenso ngati ndine munthu wachani kodi wachinyengo chifukwa mu 2019 mu 2020 ali ndi achilima mzimu wawo onse mumtendere ankalonjeza zinthu zabwino ndipo anthu anawavotera potsata njira zimene iwo adakhazikitsa mkuyankhula kwawo zimene sadachite. Adatero nena kuti sopo mdzagula 40 kwacha kapena 60 kwacha lero sopo 60 kwacha uchatugula 1,800. Sereleza ujanga tidzagula 4,000 nkanthuja panopa ali 150. Ndiye izi zomanenonena kuti mwana aliyese obadwa ndizimupatsa mwezi uliwonse 500,000. Adakamba koso kuti okalamba ndiwapatsa ma 15,000. Ifeso ri kwathu nkhalamba zilipo koma 15,000 chokera 2020 pa 23 Juni imene chadawalumbiritsa ija kapena imene tidavota. Achakwera palibe nkhalamba ndi imodzi yomwe imene mwina adayipatsako 15,000 kwacha. Ndi angati akanika 15,000
kodi 500 akepeza kuti yopatsa leho Malawi ana amene akubadwa zinazi asa akamayankhula akamaona gulu azichitako manyazi pofuna onena kapena pofuna utiuza ngati mtundu wa Malawi nzosafunika kuzulutsa pagulu anzawo mwina aperekanso manifesto awo koma popeza iwowa taona kale pa zimene kuchokera 2020 kufika lelolo Malawi ngakhale mlimi wafoja neneko mbali imene yafojayi mulimi wafoja mfoja muja foja kuti akhale foja akachoka kumundu wakwera muchigafa amaphimbidwa ndi maudzu ndipo foja uja akati mwina nthawi yochokocha ija mwangwerako katsamba kamodzi kaudzu nkutindipira nkumodzi nkupita naye kukaneko foja uja mlimi sakhalanso wake akulandidwa ngati opako ati ngwawo mulimi safunika akhaleso mfoja uti amene uja ndiye bodza ili lomana mamasana ine nona ngati kuti mwina abwereso achakwera kachiwiri kuwauza popeza mwina apita kunzuzu apita so kumwera kukanena zimenezi nona ngati kuti mwina mawu amenewo akachotse ngati sona ija adakanena ku parliament ija zina zidachoka zija yapapaso mawu ena ngofunika atachotsa ngati othandiza anawa kuti adziwapatsa 500,000 sangakwanitse mpang'onong'ono pomwe akanika 15,000 kwapatsa anthu panopa ali busy kumapatsa anthu ma 50,000 amene akupita kumayirana kuzinyumba zachifumu mafumu mamembala ndani azibusa umakapatsa ndalama amene kuti koma dziko lino kuti tione mula azibusa angati kodi muli mafumu angati kodi panthu 22 million ndi anthu amene mwina awapatsa okwana 10,000 zogwirizana mdziko la Malawi anthu ambiri akuzunzika kodi bwanje ndalama zimenezo ngati kuboma kuzuwa yabwa adakangochita kalembera ngati muja amapangira ahefe kuti tikulembera khomo lililonse muli bwanthu angati ndalama zimene zija kumapatsa iwo namankapereka mmakomo pano muli bwanthu angati ayi mwakuti 50,000 kwacha yanu iyi yachoka kuboma anthu adakasangalala koma zoma na mabodza president kuna mabodza kumtundu wa anthu ine nona ngati kuti sichikhalidwe chabwino ndipo amene akusangalala ngoje pa dziko muno amene akulira ndi anthu ambiri mwina adakanena onena kuti ripoti lija adandipatsa masa chizuma lija lero ndifuna liwerenge mulidziwa Malawi pali nduna zina zolandira mphatso kuchokera ku Tanzania kuwapatsa anduna aku Malawi kodi iwo wagwira ntchito yanji andunawo kodi zimenezi iwo sakuona pala amayi wena kumene kwadaba 1.3 billion kusanjika kwawoko kumene amakhala tikuwadziwa amatani kuafufuza ndalama zimenezi kodi iwo aseretsa ndalama chifukwa chani Malawi asamulenge ngati 2020 kapena ngati 2019 panopa wina aliyense adakwiya nawo achakwera kodi nanga adanena kuti kapena mwine ine ndikuyembekezera ngati popita umene kuchoketsa kulira kampeni yawo ija ndimona ngati kuti akanena koso ripoti lija lidachoka kwa nduna aja azachitetezo aja nzija zidachitika pa 12 ndanamiwa timona ngati kuti mwina atulutsa zimene zija moti nene kuti anduna nawonso adang'ana kumbali ripoti a president osapatsa nanga ngati adawapatsa popeza wajanga chironenetsa ali ku Nigeria pobwera kumene ku patebulo panga ndzapeze ripoti mpaka lero pa 21 July tisanalandire olo kuti timve kuti kodi chidachitika nchani kuti apolisi akhale chete Malawi Defense Force ikhale chete mene vajanamiwa osathandiza tinkadikira tu zimene zijo osatizi zama 500,000 ezi akunama amene wampodza zedi ndipo ine pamene pandakhazikikapo zedi achakwera ngati ndi inuyo ngati muli ndi abusa weni kumene mumakhalako chonde bwezani mawu amenewo ndipo simungakwanitse ndipodza ndiye funso lathu ndakuti chifukwa simudayankhe pali ndi fundo ziti zimene zakugwirani mtima pamene pajapo palibe zimene zandigwira mtima chifukwa Malawi panopa akudalira kulima apeze fetereza otsika achoke kumene kuja ali kuja ku 150 kuja mwina adakambwezera paja adampezera paja pa 18,500 ndekuti Malawi adawavotera koma ngati ndi izizi ayankhulazi ineyo palibe 0 pa 10 pamene popo nteno amaseko kuchokera kukasungu kuja mama koma mukuimbira kuchokera kulilongwe lero tafokoza kuti munatitchaira lamya mu programu yathu ya chidzulo zikomo kwambiri zikomo usiku opambana
ameneyo ndithu ndamaseko tilowere kwina bwanji mwaswera bwanji Nasera maswa bwanji. taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti Enero Mr. Brown Dan kuchengu. a Brown nda Dan. a Brown Khan kunchewu Ya. nkhani ya lero mwaimva Kani lero ndaimva. muti nayo bwanji ngati munatsatira kukhazikisidwa kwa manifesto kwa MCP komanso UTM ndi komanso PP ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima Manifesto wose ndaanza bwino abibi komaso ajakwera ndaanza. chabwino Ya, kutogira ku PP ndamba manifesto abibi owana kudino maga wamwendera anthu kunyumba amene ali anthu osawutsitsa. Fundo imene ndi yabwino. Komono fundo iyo nkuna kutino masekondari akhale aulere. Fundo imene jayo kuona kwa ineyo si yabwino iyi kufanire maphunziro adzapita pansi ndikakhazi ngosoka asage mawali sababu za mafunzo atu mali msakakaso ngosoka inga rimina na vija abafisa mafunzo akubola imali. Izizi ndomeni ono ndayo na bigo yanko funga hii sio kui. Ya kukunza rimine ndaya binga ngosantu antu wale ngani ndisofini kila kuni. Kama nino ali oshawa kwa mangirani ngofuni kwa ndisi. chabwino kumbali yavo wajakwera ndaimba wasu mfundo zawo fundo kwambiri poti iwowa kutino mfundo zitango ziphatikiza kuzika 5 koma kutika mfundo 72 endi dakakunda kuti mfundozo iwo adakazilambasula bwinobwino fabe kupitiku ayesabu kuzambasula kupang'ono koma iwo ajangokhazika pamfundo pa miti yokha 5 ija sano kambasule bwinobwino manifesto awo kutino kudino akachoka pene kupa akupita kuti akufuna kuti mwina kapena anthu apite kuwerenga wokha kuti adziwe kutino kodino mulisa kuti ya komanso mfundo iyiyo tino yowapatsa ana amene akubadwa kutino kuwapatsa ndalama iyi ndi mfundo yakuti mmaiko anzathu ena zimene zachitikako kutino imakhala sitakaveki ya mwana wina aliyense amene akubadwa ndi mikhani yofunikira kwambiri yotino imene ngakhale kutino tachizathekadi zinthuzo dziko lotino pomatha dzaga zimene zozo zabizikwa kuti dziko lindi lolemera ndito awina aliyense ali ndi zake zotino azipanga nkhani yaikulu ndikuti ino zimene zitachitikadi mfundo yabwino ikhozo khala mfundo yabwino fauwo pamwepo ngakhale azunguwa anzathu azungu anawo makhala olemera chifoti amayamba wajira kuwapasa unti kuwakansekone kwa ane awo ali akangobadwa eya wese kuti munthu majama kula ali munthu wotino aliliza makale zipo ndizabwino kwambiri koma zinazo ngesina zimvetsetse bwinobwino mwina atazilambasula bwinobwino kuti notidziwe kwenikweni kuti noazitani chabwino ndithu tathokoza chokera kunchewu zikomo kwambiri zikomo mwaswera bwanji halo hello mwaswera bwanji takunoka inuyo taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti ndine munthu wa mulungu kuno kuphalombe munthu wa mulungu kuphalombe chabwino nkhani ya lero mwayimva nkhani ndayimvetsetsa ndithu ndi mfundo ziti zimene zinakugwirani kapena zikukugwirani mtima polako za amayiwo koma za mbusa uja nzopepera nzonama zimene zijazo salale ya munthu sikufika 500,000 akanene kuti ampasa mwana woti sakubadwa tsogolo lake silikuziwika akazitenga kuti ndalama kapena kufuna abwerese 666 mziko mwathu muno anene ngati akufuna kuti ziko liyambe kuthera ku Malawi kuno ndiye zimene zijazo zichitika
gaiwa kulibe zochitika zake za chipilipiti ndiye akane kuzampasa mwana 500,000 where from akona ngati tonse ni mbuli amene pachanzeru palibe mwachidule tizingodikira mfundo zimene ziyankhule madala akumangozi aja bali munthu kunena kuti akufuna azipereka 500,000 kwa ana ndikuti imene muti ndi 666 ndi mfundo yabwino unless onena yatakhala kuti ni munthu oti amapuma koma chifanyana kuti amene akunenayo is someone like a dead walking ndetikoza kususa chifukwa ndiye moja anabwera ndi ma high five yake ngumane nazo kusa zina zake up to date palibe chimene wapangapo implement palibe zero weni ndiye akabwerero ndizopepera ngati zimene zijazo azinena kuti anthu azizimvetsera and zimene zikungokomera kuti akunena muziko la anthu oti togona ngati ifeyo koma atanena ndi majini zedi aku Kenya ajawo mbuzi imene ijayo anthu ayisenga ndithu chabwino tadana nazo ngata kufuna kuti mwina ziko lathu alipite kumazi akhoza kupita poti anthu ifeyo ndiogona koma asamapange zimenezo azilingalira kuti anatilenga ndi mulungu asamatinamize chonchija ine angobweresa fetereza ochipayo imugule aliyense azimpangira mwana wake zofunazo zaka zonsezi zimene takhalazi timalandira timakhala ndi kabeneficiary ka mtundu wina wa munthu wakanika kumpasa wokalaba 15,000 ndiye 500,000 ndiye Trump wakakako ndiye akamva zimenezo ngiziko lanji limene tipange donate ndalama yoti tizimpasa munthu oti sana bado zimene akufuna kupanga kuziko kuchina ziwiki ndani chabwino abusa wati samale koma kodi inunso ndinu munthu wa mulungu ine ni munthu wa mulungu mawachiona osandizi zikupanga achita kuyaziya chabwino achakwera ndonama achimwendo ndonama akunkuyu ndonama bakiri mu Ruzi TV oyankhula chilungamo Ruta TV oyankhula chilungamo amen tathokoza zikomo kwambiri iwo atenda munthu wa mulungu kuchokera ku Phalombe mwasera bwanji ndasera bwanji dzina komanso mukuimbira kuti ndikuimbira kumulanje ndine Machinga dzina anu nda Machinga inu nda Machinga mukuimbira kumulanje khanya lero mwaimva amachinga kuchokera kumulanje ndaiva tiye nayo ndaiva president akazi a Joyce Banda amapereka lero manifesto wawo ndiponso ndi abwino ndi abwino sitingawanyozese chabwino ngati munthu wamayi apereka manifesto abwino ndiponso ine ndikathokoze mmene anenera kuti 2012 atatenga boma agwira ntchito zabwino koma alo mukumveka sanapereka chithokozo kwa Malawi so ali muziko muno kuti akhale president anakhala kuti anavoteredwa kapena munthu anamwalira chithokozo mapachitirapo kwa munthu kuti anakufaka kuti manifesti ndiwamwalira wakwendaapo ngati pene amaikusunaoso zathokoza aonenenso fundo zabwino kwambiri zikuatuti noli labwino kwa basi zonayo takhazikika kumera pa kampeni yanthu kuti tiavotere komanso tizithokoza munthu makupasa zikomo chifukwa Amalawi chofunika ni zikomo munthu akupasa zikomo ineyo ndikamaona kuti china chilichonse pano pachili bwino mayi oti avotera mmene anthu anenera komabe pali zina zomwe tingazikonze iwo asanene kuti azapanga zakuti chifukwa anakhala president Malawi muno ndikamaona president woyamba ndikamuzubanda wachiwiri Bakiri Muluzi Bingu wa Mutalika kunabweraso iyo kena kwabera posisa Mutalika ndimwabe atakwera komanso sewa ine ndikamaona nosegesa kwa basi
oho amose wanu osekesa chifukwa kuti sana afikise wa Malawi kuti aoneke kuti ni ndani. Mumbiri ya dziko lino anthu kuti dati anene kuti uyu mwene wasangala kuti abingwa kutalika anakwanisa kuti ife Malawi timakonda sima. Chifukwa naona boronto tamangidwa anthu amapitisa sima. Ulukundende imapita sima. Imapita sima. Malawi timakonda sima ndithu ngati Malawi. Timazikuona kuti sima yomweyi kutivuta. Yena ngati kupita kuti nanga moyo wathu so ni sima yomweyo. Punga mapeza ukaronga kandi kuti umavuta kuti munthu ugule. Ama mungome moyo wapeza 1000 umathamanga kuti ngakule half kilogram ya gayiwa kapena kachimanga kuti ndidye. Ndiza fika ponena kuti chokudya yomweyi tikusaukira ndithu ngati anthu. Ndemwina dziko lino zala muliwe nyanyani kuti imwe anthu azakale anyani osati ife tomwe anthu omwe timayankhula. Ine ndikumaona kuti dziko lathu lafika podabwisa. Koma tinangakhala kuti tonse tatenga moyo wa Yesu mwenye ake. Iye mwana zipereka patanda ndikuwafera anthu omweyo. Chinanga anthu osauka. Chabwino. Koma timaoneka kuti dziko lathu Yesu wachokamo. Chabwino. Amalawi tamuchosa Yesu. Ndiye pa manifesto yaja kuwera komanso ya Joyce Banda. Zimene fundo zimene zakugwirani mtima nziti. Kosewa kunena fundo zabwino ngati nditha kunena kuti president wa dziko lino atasa chakwera. Ndimathokoza kwambiri. Okay. Iyo ali fundo zabwino. Koma zonse zomwe ine ndinaziona kuti azilephera. Nifetereza ekaba sifanana kuti ni 4500. Nifetereza ayone amene apaka anthu sima. Ora president anataka kuti amasankha kuti munthu akauze ine nangapita nayo a president. Munakota fetereza ekhali. Ndiye alipera kupanga fertilizer oro manifesto ose aja. Kakutaka uzakuti anthu zakanje kudya kuti asazafe ninjani. Komaso ndiyo kawo akwanisa kuti anthu adechiteze. Chifukwa chani sana pange kuti fertilizer achipe. Chabwino. Ndiye pamene pomo mukatikuona kuti tikumane na zinthu manifesto mwathu muja kumasizilitsa. Chabwino. Ndiye ngwabwino manifesto wakalepo kumasamane zoti sizivitha ya. Ndinena zinthu tizikwanisa. Chabwino. Ineyo nimeona kuti ndimira pamenepo. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha maganizo anu live pa Luntha Television, maganizo amene amabwera program ya Chidzulo sikuti amakhala Luntha TV kapena nkozo program ya Chidzulo koma amakhala ino Malawi ine yake live kumapereka maganizo anu. Maswera bwanji? Maswera bwanji? Pasabinoka inuyo. Taswera. Dzina lanu komanso mukuimbira kuti? Batikuvekera kumponera dzina anga ndine Stella. Stella kumponera. Nkhani ya lero mwaimva? Ayi ndithu raiva. Chabwino. Ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima? Ayi to apapa fundo palibe fundo imene yatigwira mtima kamala kwacha kwerawo. Kwa at least akana fotokoza ako kunena kuti adzatsitsa mitengo ya fertilizer, mitengo ya zinthu mdziko muno, at least tikanakhala ndi mphamvu yoti tikavotera. Komanso JB yawa asatinamizepo kunena kuti iwowo azalipira uje skuli zakhala zaulere ze-secondary mbodza zedi. Ndithu. Chabwino. Ayi tathokoza kumponera. Zikomo kwambiri. Zikomo. Maswera bwanji? Alo? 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 Maswera bwanji? Maswera bwanji. Aswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Inetu ndinechezetsani kuno kunchinji. Achezetsani kunchinji? Ndithu. Nkhani lero mwaimva? Nkhani lero tu inetu naiva. Mukuti nayo bwanji? Nkhani lero tukamba nkhani ya ngati mmene analankhula dzulo president athu achakwera. Yeah. Amene kumbali ya ine analankhula zinthu zozeka kwambiri.
Chabwino iwo amwina anangofuna kutero ayidula. Mwaswera bwanji? Taswera kaino bwana. Taswera. Dzina lanu komanso mulimbira kuti? Muhango kunzuzu kuno. Kuli bwanji kunzuzu a Muhango? Kuno kuli kwino. Kuzizira kumene. Ino siyani nkhani yozizira tasiyeni ukoko zimene zikupangisa kuti kufunda mashindikeje. Ngakhadirwa mpaka. Nkhani lero maimva Muhango kunzuzu. Nkhani lero taimva. Ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima? Oyamba ndiyambe ndi funso lanu limenelo. Mfundo za Joyce Banda. Zitambasula bwino kwambiri. Mwezi zangofundika ndikuchita implement fundozo. Ndimangofuna kuti ndiwathokozenso mayi Joyce Banda chifukwa mayawa ali ndi ubale wabwino ndi amayiko akunja ambiri. Ndiye pa mfundo zawo zoti education ya ulere. Anthu amene mwina kupake sampetsa bwino bwino ndamene akhoza kunena ngati kuti Joyce Banda akunama nkhani ya ujeni. Amayiwa ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi mayiko akunja. Ndipo zotheka kuti iwo akudalira ndithu kuti mayiko akunja wathandiza. Pamene abusawa anali ndi ubale wabwino ndi anthu akunja. Komano chifukwa cha usokoneza, chifukwa cha nkhwidzi, chifukwa cha nkhanza, chifukwa chosamvera anzawo, mayiko akunja wonse adawataya. Alibe ubale. Ndiye ifeyo tikunena kuti pa mfundo ziwirizi ya Joyce Banda yamveka bwino kwambiri amayita basula ndi mutati muone MCP amuyuluboluba kungoipatikiza ngati tomato ndi anyezi basi kungoti basi anthu azisankhawo kachochita panasi. Kusenza kuti akunama palibe chilichonse chimene achime chipo amene bangakwanitse. Komanso alibe kuti akatenge chithandizo choti zimene zonse zingachitike chifukwa ndalama zimene anabazo tikuti angazazijeso 5 years kubwera aziyayi. Ndiye ndimafuna ndiyankhira ifunso lanu limenelo. Komano ndimangofuna ndinene choncho pafundo zimene tikunena kuti zoyipa kwambiri za MCP izo ndi chimodzi zake ndi izizo. Choyamba ndimafuna ndingogwerapo pa nkhani ya kukwatiwa kupereka 500,000 kwa ana ongobadwa kumene pa nthawi imene wadza kutiridweyo. Komanso ndimafuna ndinene kuti azayika zimbuzi za flash masiku onse amalayi muno ezi. Tinene chingamo ineyo ndimafuna ndiyankhula pamapa uno pang'ono sindiyankhula ngati mene mayankhula kale muteya. Ino yankhulani modekha muli ndi nthawi. Ndimafuna nene kuti abwanawa ndikuchita manyazi kuti ndiziyankhula kwambiri chifukwa kuti abwanawa kukhala ngati alibe alangizi, alibe anthu anzeru kumutu kwawoko kumene amakhalako kulibe anthu anzeru amene amatha kuwatsutsa, kuwavomereza, kapena kugwizana nawo, kapena zimene awatsutsazo iwo nkuzisiya nkupanga zinthu zimene anthu ambiri akuzifuna. Abwanawa alibe anthu amenewo. Ali ndi anthu amene amangodziwa kuwanamiza nkubakuza koma ichichi iwo amangouzidwa koma zoti iwo aone kuti mfundozo pamene zabwino kapena zoyipa iwo sayang'ana zimene chifukwa kundina chilungamo chonse kodi nanga akamanena kuti sikulu zonse za kumalayi munomo azayika zimbuzi za flash kodi ngati anthu akulephera kudya muzimbuzi azikatayamo chani kodi masa muzimbuzi mafunika kuti zimbuzi zitu zikudandawa midzimu apana. Sizikupitidwa fwa anthu ali ndi njala sakudya ali kudya ndesakumakataya achira mwayi akatata ndi ujeni mkuti chani ujeni mikodzo komanso thukuta ifo chofunafuna maganyu chipina kuti ayatu anthu kuchimbusa kupita kuzungotera uthupi ndi kudzidziwa basi anthu aonda ndipo anthu akudwala ndipo anthu akukomoka mumanyumba. China kumene wafuna ndineneso cha nkhani yako kukwatira ukweti. Iyo ayakhulukwana 500 iyaya bwana. Inu ndikabanena kuti abwana chikwera okhala ngati alibe anthu oti akuwathandiza. Ndipo tikabakamba ku chipani cha MCP chilibe anthu anzeru amene ali ndi nzeru zoti anapita sukulu amadziwa kuganiza. Ndipo tinene chilungamo. Ine ndinalikiza form 4 yanga yabwinobwino nakhoza. Koma okhala ngati kumene koko ndi wa form 4 omwe kulibe aliyense ali kumeneko. Imbuli oti sanapita kuti sukulu komwe. Chifukwa sakapapomeze bwana kuti nena atizapereka 500,000
restaurant kwa mwana kuti akangobadwa pena azikapanga account yake chani abwana ino ndikuse ndikunena panopo manesi uchipatala umumu anazikoza kale kukoza kale manesi kuti angovudikira kuti alembedwa ntchito sakulembedwa ntchitoyo akungokhala akulepera tipu manesi akupezeka ali mabala mwakupanga uvule chifukwa chonena kuti alibe pogwira izo zonse zimenezo ndiye tikanene kuti tichalire mwana kuti abadwe kumene zapase 500,000 abwana zona zimenezo kuli anthu kumene ku MCP ko china ndimafuna manene kuchokonena kuti kulitu anthu anatiuza ati zapa passport ndapita ku immigration apani mkaone ndipo zimene zonse ku immigration izo ndizomvetsa chisoni kuti anthu every 6 months pana pano sanatenge china chilichonse chokhudzana akungokufa akungoyenda kumene koko sakutenga mapassport anadinamiza maisesa aja ankati azapanga 14,000 ake ndikunena mpana panopo palibe chilichonse implementation yachitika kodi izangatisiye zona zimenezo tisiye kuku history is the best teacher tiyang'ane kai kuti kumbuyo ukwezi wowo chilichonse akwaniritsa izizi zikanaka zowonjezera pamwamba pa zimene iwowo akwanitsa kale koma zonse zija analongeza zija pepezo wa 4,000 atingoti 5,000 uja wakanika ndele anamise munthu kuti ayi zapatani 3 million jobs kodi Malawi yake kodi tinene chilungamo chonse ena kanakamba apo kuti Malawi ndi panthu mbuli ndi panthu ogona ogunata ndipo tinene ndizitsiru inenso ndi chitsiru cha mmodzi bwa Malawiwo chifukwa zona tingamamvera zimene zizikubana kuti iya yankhula bwino president pamene ine ndisanamizani apo tinene machuchuchu apapa president has goofed and tinene chilungamo kuli anthu amene ali wanzeru ku MCP ko abwana wawo chose anthu onse amene akwacho agoverera aja aite panthu ena kuti awezi wathandiza nzeruzo ziwathandize kuti Malawi apite patsogolo amalawi asangalale amalawi aone kusintha kwa zinthu ndipo kanthu aone kuti tisite bomasiro mweri koma anthu ake tisite na anthu apatsogoleriwo tiwasite chifukwa alephera ndengati anthu akulira akulephera pita utoilet kuti akazithandize chifukwa kuti chakudya alibe ndiye tinene kuti awonjezere kuti ayi mwana wobaba 16 azizazia 500,000 akalipetse uchanchani zabuza zokhazoka izizi zongofuna kupata pachetima namisa nkati ndi sofa ndi TV plus ndi galimoto koma ulibe ndiyakwazi abale abo ndakula akobwa alibe ndezimene awopangatu abwana awopanga chipani cha MCP ndipo tinene chilungamo chonse kuboma ako angati alipo mahalangiza aboma achite manyazi asiye atule pansi udendo wawo alekera anthu ena agwire ntchitoyo chifukwa wawo alephereratu ndipo alephera akulephera kumpenza president mwina president ngwabwino kapena wina wakakupesa kophavu zake zoti mwina iye chipani chake chakalekale ndi akungochiteka ngati akungochisewereza apresident mwina akungomvera mwina ndikoza kubane na president mwina ndi anthu amene ali kumbuyo and awachotsa onsewo aite anthu anzeru anzeru ayendetse boma anthu amalawi asangalale dziko lonse lipite patsogolo tione ndithu kenani watsopana kuwodera kutsogolo ndimafuna ndilekesa amenepo zikomo kwambiri amuhango ndithu zikomo amuhango kuchokera ku Mzuzu mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji aswera inuyo mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso mukuimbira kuti ndaswera inuyo ine ndili ya Watson bwana usi kuno ujazi chiradzula bwana usi mtsogoleri wa dziko lino komanso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP wakhazikitsa manifesto pachiweru komanso Dr. Joyce Banda nawonso akhazikitsanso manifesto awo lero ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima mfundo zotu zili bwino koma anthu onse wota asogolera dziko lino ndipo taona ndi maso athu komanso tazimvera tazionera tokha Joyce Banda analamulira tikumuziwa komanso chakwera iwo walamulira tamuziwa mbuyomo akupanga kampeni yake amanena ine ndi wabwino ndivotereni ife kumati kuti awuyoera ndisimbusa uyu amene yatithandiza koma panopa zamuyesa ndipo taona kuti walephera ndipo tinena pano kuno kuchirazu zoti kunja kuli president tinayiwala tingoziyendera basi ndeno akamakamba una yonse kuti timvotere munthu wese tizingomvera kumano voti yathu
kuziwa amene titampatse tizingomvera kuti alese akamava amasiya mawu chabwino ndi amene wasiye mawu mmene angayankhulire koma ifeyo chisankho chathu tinachipanga kale wangayankhule motani Chabwino. chisankho chathu tinachipanga kale ndipo mpotera tikumuziwa chabwino amene aziyankhula mmene angayankhulire chifukwa manifesto ndi abwino amalawi ndipo amvetsera ndi abwino koma kuti achichite chinthu chaukanika chabwino zotsatira zake zosakhala bwino ndifeyo taona anthu onse ndi maso athu amayiwo taona awowa chakwerawa taona ndi maso athu komanso zochita zawo taziona zalephera basi mwachidule nde ifeyo tingodikira basi usiku wovotawo tizavote basi zoyankhula zathu tizayankhula ndivote chabwino tisankhule zambiri madzulo wabwino bwana wanga zikomo kwambiri mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera mwaswera bwanji ba taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno tuyimbira taswera kuno tuyimbira kumzimba nkhani ya lero mwayimva ndayimva ine maganizo anu ndi otani ndayimva koma naona kuti abusawo vachusa kunama hello mukumveka mano mwati iwowo akananena kuti ife pani amaravi poyamba vajanina kunamizani kuchisetereza asika koma pano ndunena chilungamo cheni pano ni zasisa koma iva kuonjeza sokuti yani koma iwo wakupita kwa kuti iyayi koma iwo wakupita kwa kuti iyayi munthu akabereka mwana nimpasa ndalama akwaneka zaka 18 ilo ndi boza lenyi boza tavatu tavutika shuga timagura 3 ifi pano shuga wafika pa 7,000 buledi weni magura 1 ifi pano wali pa 5,000 zose izo akuziwa iwo abusawo koma zakuti mmano mwati waombe mkota zose izo kuti iyayi pano zidizitika akuonjeza sobozalina akuonjeza sobozalina chabwino yapa tasuska kuno kumzimba tasuska chabwino awo amayi a Joyce Banda awo awo amayi a Joyce Banda awo vakuyesesako koma amakonda kwawo kuzombako moti ise kumzimba ulo chawo chitinalandireko koma akamayankhula haizogwira mtima ndithu ndithu ndi hayi ngati tosaza tikumbukira tiona pa 16 Seputembala chabwino zikomo kwambiri kuchokera ku Mzimba chifukwa cha maganizo anu mwaswera bwanji mwaswera bwanji mwaswera dzina komanso mukuimbira kuti tikuimbira kuno ku Nzuzu maichisale ku Nzuzu nkhani ya lero mwayimva nkhani ya lero ndayimva ndithu mofata maganizo anu maganizo anga ndonena kuti abwana awo atira kuisa atiwo amene achakwerawa atira kuisa amene wawo atira kuisa mayankhulidwe ndithu manifesto awo ndoti ni mwana amene wakhanda
akudziwa kale kuti ndi abodza. Apa pandiona kuti ni mwana amene wakhala aine akuseka chifukwa asowapote ayankhule iwowo asowazoti anene asowakuti anamiza amalawi chifukwa chona tisizi kuyenda. Ananamiza amalawi tazidya katatu zakanika, ananamiza amalawi kuti fetereza azakhala ochipa kulibe, ananamiza amalawi zinthu zochuka tilemba ntchito 1 million jobs palibe, china chilichonse 0 pa 10 palibenso cha nzeru chimene angakabe kuti anthu anze aone pasamala mchezo pa Facebook mmene anthu akulankhulira, anthu akulankhula kwambiri kutanthauza kuti akudziwa kuti abwana wadaboza koma zilankhula chilungamo analabutsa abwanawa. Abana wanala abusa azira matinamize ayi ndipo ayi ndithu dziko ilili ayi aliwononga koma tingonena chonje ningomaliza chonje kuti aliwononga dzikoli asiya anzawo akonze libwerere muchimake panopa zinthu sizili bwino ayi ndipo tikutuwa ife azimayi tikulephera kuchapa m'manyumbamu tikukanika ndi kudya kumene tikukanika kuti tidyeni mweti tikukanika shuga tigule zikukanika chilichonse 0 kwacha. Anthu akumwe atuma akhwala m'manyumbamo a shuga amafunika shuga zikhala pafupi koma zikukanika kuti anthu amweti odwala shuga zikukanika akanangosisa zinthuzo olo kungonena kungotinamizaso kuti tisisa zinthu tisisa shuga tisisa mchere tisisa soya pieces tizigula mwina 300 kwacha pena 500 kwacha mwina anthu akanamva Malawi koma zimene ayankhulazo ndi 0 pa 10 palibe cha nzeru. Chabwino ndithu ine ndi maganizo wanga naamini wiya chabwino kuchokera ku Nzuzu mayi Chisale tathokoza. Zikomo. Maswera bwanji? Sirangena bwana. Taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti? Nechapita kuno kumangochi. Achapita kumangochi. Nkhani lero mwaimva? Nkhani lero ndaimva kwambiri. Muti nayo bwanji maganizo anu? Bwana ine ndo kumuda kwambiri ni manifesto banga maka ya MC. Chala kukanchi yani? Ndio tufunda zimene akunena sikuthandizana la. Unapa Malawi tikuvutika kwambiri. Nda akamana kuti azamanga saname kukhanga likunena kumsibe kosa zimene koko pena lake anziza kwa mwala kuika mano kunena zona zothandiza zimene. Chabwino. Dziko la Malawi ikaleona chimene chokufeka nyacho kuchipa kunga dziko limbi chakuja. Ila kumbe dziko likuchira bwino kwambiri. Unapo dziko chakuja ulibe ulinjala akatana kuti atenga 500,000 itapereka kwa ana amene akubadwa. Mwafareko kuna fambiri mbira akuzena baina akuza chilo za kuzisena ni manesta akula lebe chilo zokanika akataka 500,000 apasi mwana amene akubadwa. Bebe valizelo mebo. Jende maskula abomba nyumba zako zaona ukhala kwa baza bajenga bali myanga ngati apende ni nyumba yote akhala mkuzisena wewe. Amene jaka kuzisha mwana mmange tu ikuflasha bebe mwana kuza abantu tasebandeni. Kwa na zelo zokazoka. Bwana ndabona pale manifesto ya MCB salame anyiga alibe nyama bangapo. Chabwino. Ndikuda. Zuko muyekera kumangochi? Zuko mukwambiri. Maswera bwanji? Ndaswera maswera. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine dzina ndine Eva Chitsulo imbira kuno kumponera kwa Chwale kumaladowa. Eva Chitsulo kumponera mbomaladowa. Nkhani lero mwaimva? Muti nayo bwanji maganizo anu? Ine maganizo anga manifesto chakwera ndi na petisa nditu. Mangari amayi wande sadaro lele bwino. Kwa jamaa pita zinandizina koma kumbalia na president atu mene alankulira kwa ine ndi nango nangati kuti zangu kangari kuti angu kumbuluka pa kali parulo kumakalankhula pamaso pa dziko chifukwa zimenezi adakhala ring'inana uzazi zawo anchivani kuti manifesto yawo mwina fundo zinazi akadachotsa ngati fundo za kudzana ndi ana obadwa mdziko ndikukhulupirira kuti ana obadwa ndi anthu akuluakulu achikulire ana ndi amene amakhala mbiri zedi tikawerenga population ya pa tsiku kuwerengera totolo ya dziko la Malawi lino timakhala ndi ana pa tsiku amene amabadwa ambiri ndi akamalonjeza kuti tidzapereka
ndalama ku ana obadwa nona ngati nzosatheka chifukwa adakanika kale kupereka ndalama kwa anthu achikulire oyambira zaka 50 zileo kwa matazi apatsa ndalama sadapereke zimenezi ndiye ngati adakanika zimene zija nzophwekerako kusiyanitsa ndi ana ndiye kwa ine mangona ngati kuti mwina zinthu zimenezizi mbodza zinthu zoti alonjeza koma zodzikiratu kuti izi zisangazikwanitse ndiye mwina akadamalonjezako zinthu zina zoti mwina ife anthu tizoona kuti izi mwina akuzokwanitsa ifa zinthu zambiri zakanika kale ndiye mu nthawi iyi akadayesetsa kuti alongosere zina zoti mwina kwa anthu zikozozekapo koma ngati bodza loonekera kungati lili zinthu zosatheka zimenezizi ndipo oti mwina zinthu zikakhala zavuta nthawi zino umasowa cholankhula ni mmene zakhaliramo kwa ine naona kuti palibepo cha zero chabwino kwambiri uchokera kumponera kudowa zona zikoma mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Chipolo kubangwe ku Blantyre nkhani ya lero mwaimva ndaimva ndithu muti nayo bwanji maganizo anu nkhani imene lero momwe ndayionera ndikuona ngati kuti wayambirira ngati a president athu aliona kwawa ndikuona ngati apala kwambiri pananira kuti akanapanga ndondomeko yoyenera yoti anthu wina aliyese ayizi yaoni mukazisa ndosati zisanga ndi azira uli panawo chifukwa mwanga nefundo ija yanawo kuti azapasa pamwana wina aliyese obadwa ndi ana amabadwa ambiri pakwinzi panyama badwa almost 2000 pasiku ana 2000 pasiku akunama kuti azampasa 500,000 mwana wina alisanira kubadwa manje samupanga kuti 500,000 yo alembe anthu ambiri amene anamaliza masukulu ali mmomuno akusowa zochita kuti 500,000 azimpasa munthu amene amulemba chabwino tani kuti azithandiza kuti akubadwa kumasazanji akuti akazatha zaka 80 kongoloko chabwino even awola chakwerawo atasiya sokulamula zinthu zonse za ndale akazabwera wina ali ndi ufuso kwakana kuti chabwino ndaona ngati chakwerawo acho chabwino komanso ndimaona ngati mwina dziko lathu la Malawi ndi pang'ono kuba mapulani amene mapresident wamapanga manifesto awo amati ambiri amati ayang'anire za 2063 azipanga mapulani ogwirizana ndi zimene dziko lingoyendere kufika ndaona ngati kuti amene amapanga mapulani aja akanakhala ndi mapulani awo kwa ayala bwino kuti awawawa andalewa azitenga mapulani amene aja kuti iyendesa mofere ngandipasa mpata ndi fundo za awawa apanga mapulani ndalewa koma kuti asiri awawa andalewa muona andalewo tangu dinamizana panda zawanena achakwera ndi awatidikire zina zimuona kuti osatinamizana mapana kama fundo special kuti iyi taiyala mapresident amene mukufuna muzatenga izi muyendesa kupita kufokola kuti anthu azitenga pamene pandale onsewa kusiyana ndi zoti awa uyu atinamize zake ati chabwino ndithu ineyo ndiyeba aita thokozo zoma kwambiri kuchokera ku Blantyre tikaiona pabwinobwino nthawi yathu yankirankira kuthera ndithu ku seli kwa chitseko lero pa 21 mwezi umenewu wa July 2025 programu yathu ya chidzulo munali ndine Robert Edward ndipo mupitilize kuonera maprogramu athu otsatira apa phatikizapo nkhani zathu mchingerezi pa 7:30 maganizo amene amabwera mpulogalamu ya chidzulo sukula makhala aluntha television koma Malawi eni aje ndipo pano timalimbikitsa kuti tizilankhulana bwinobwino tithokoze nonse amene munali pa Facebook page kutitsatira tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu